Welcome back to Necrusicon channels. Welcome back to Necrusicon channel. This is the third video for you, grade 4. This is the third video for you, grade 4. Today we are going to learn IJKL. Today we are going to learn IJKL. Lesson 3. IJKL. How to write letter I. How to write letter I. ចារបៀបសរសេរអក្សរ I យើងគូសបន្ទាត់ពីលើចុះក្រោមត្រង់រួចហើយគូសបន្ទាត់ផ្ដេកទទឹងពីលើនិងពីក្រោម I ធំហៅថា capital letter I តូចគូសពាក់កណ្ដាលបន្ទាត់ចុះក្រោមទាញឡើងលើរួចចុចពីលើមួយ How to write letter J. How to write letter J. របៀបសរសេរអក្សរ J គូសពីលើចុះក្រោមត្រង់រួចទាញឡើងលើគូសបន្ទាត់ផ្ដេកដាក់ពីលើអក្សរតូចគូសបន្ទាត់ត្រង់ពាក់កណ្ដាលបន្ទាត់ចុះក្រោមកង្កក់បន្តិចហើយចុចពីលើ How to write letter K. How to write letter K. របៀបសរសេរអក្សរ K. K ធំ capital letter K គូសបន្ទាត់ត្រង់ពីលើចុះក្រោមគូសបន្ទាត់បញ្ឆិតមកភ្ជាប់នឹងបន្ទាត់ត្រង់ហើយគូសបន្ទាត់បញ្ឆិតចុះក្រោម capital letter K. Small letter K គូសបន្ទាត់ពីលើចុះក្រោមរួចហើយគូសបន្ទាត់បញ្ឆិតពីក្រោមប៉ុន្តែទាបជាងអក្សរធំហើយគូសបន្ទាត់បញ្ឆិតពីក្រោមមួយទៀត How to write letter L. How to write letter L. របៀបសរសេរអក្សរ L គូសបន្ទាត់ពីលើចុះក្រោមនិងបន្ទាត់ផ្ដេកគូសបន្ទាត់ផ្ដេកភ្ជាប់នឹងបន្ទាត់ឈរអក្សរ L តូចគូសបន្ទាត់បញ្ឈរមកក្រោមហើយវត្តឡើងលើបន្តិច L តូច Practice. Now write letter I, J, K, L 4-5 times each. I, J, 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 K, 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 L, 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 L. Now write the small letter 4-5 times each. Now write letter I, J, K, L 4-5 times each. I, J, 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 K, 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 L, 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 L. Now let's learn with words. Now let's learn with words. I for inkpot. Inkpot I spell INKPOT. Inkpot I spell INKPOT. An inkpot. Two ink pots. An ink pot.
2 ink pots. J for jelly. Jelly I spell Jelly. Jelly I spell Jelly. A jelly. 2 jellies នៅក្នុងភាសាអង់គ្លេសកាលណានាមទាំងឡាយណាបញ្ចប់ដោយអក្សរ y ពេលខ្ល้ายទៅជាពហុវចនៈយើងបដូរពី y ទៅជា I ហើយបន្ថែម es jellies. K for king. King I spell K-I-N-G. King I spell K-I-N-G. A king. 2 kings. L for lion. How to spell lion? Lion I spell L-I-O-N. Lion I spell L-I-O-N. A lion. 2 lions. A lion. 2 lions. Now let's review all the 4 words. An ink pot. 2 ink pots. A jelly. 2 jellies. A king. 2 kings. A lion. 2 lions. Now let's continue to the homework. Here's the homework for today. Now let's come with number 1. Write the following word 10 times each. Ink pot, jelly, king, lion. Homework number 2. Fill in the missing letter of the following words. ចូលបំពេញចន្លោះដោយអក្សរដែលបានបាត់ទៅនៃពាក្យខាងក្រោមអញ្ចឹងយើងមាន12ពាក្យចាដោយសារយើងនេះជាថ្ងៃទី3ក្នុងមួយវីដេអូយើងមាន4ពាក្យអញ្ចឹងពាក្យដែលយើងបានរៀនហើយទាំងថ្ងៃនេះគឺមាន12ពាក្យអញ្ចឹងបងអូនមើលថាពាក្យណាដែលត្រូវបំពេញអ្វីណាក្នុងចន្លោះអក្សរនីមួយៗឧទាហរណ៍ទី1 A P ចន្លោះមួយហ្នឹងគឺយើងដាក់អក្សរអីហើយ L ហើយមានមួយទៀតអញ្ចឹងអ្នកគ្រូឲ្យចម្លើយទី1 apple អញ្ចឹងសម្រាប់លំហាត់ទី2ទី3រហូតដល់ទី12សូមបងអូនបំពេញដោយខ្លួនឯង Homework number 3 Dictation of the following word and translate. So you have learned 12 words. Apple, ball, cat, dog, egg, frog, girl, house, ink pot, jelly, king and lion. ចាមុននឹងបញ្ចប់មេរៀនសូមបងប្អូនអានរំលឹកឡើងវិញនៅមេរៀនដែលបានសិក្សាកន្លងមក Now let's review. An apple, 2 apples. A ball, 2 balls. A cat, 2 cats. A dog, 2 dogs. An egg, 2 eggs. A frog, 2 frogs. A girl, 2 girls. A house, 2 houses. An ink pot, 2 ink pots. A jelly, 2 jellies. A king, 2 kings. A lion, 2 lions. សង្ឃឹមថាបងប្អូនទាំងអស់គ្នាអាចស្ដាប់បានអាចរៀនតាមតាន់ហើយបើបងប្អូនរៀនមិនទាន់បងប្អូនអាចមើល2ឬក៏3ដង That's all for today. See you in the next video. Bye.